Pini West Karbi Anglong Hamren arongsopi kaparlo Langlongdang Sarbangkethom amekar chelangpet pen tovar kaselap pon. Pini West Karbi Anglong Hamren keparlo Langsomepi pen Langlongdang arong kedam jopadap kacheleng atovar kaheno kilit parpik ajok Sarbangkethom atum kedamtang arni chingvaisi pini JCB pen tovar kaheno along puthot kachelang atovar kasalok pon. Bangso atovar kaheno ke non pen kalilo. Election abatai tin sitame bangso atovar aphan panongsi bangphutin sitame ador kesonai avut sitame chipidun bomlo. Election ahut lote nangchechak tekangpo. Election kejut lote kachechak alam anta chetene lap titi puta hadak arat atum nelitum apherangke aphan nangpachinidun. Lapen non bangso atovar nelitum Sarbangkethom arong arat pen kachingvai pon ateng pen adon ahem along pen pharo pho an methang methang atangka chinung pensi bangso atovar chesalok pon noi tilo. Bonta lapu methang methang chongdat chotelo chot pen ke aphong aphong kaheno ke nelitum bangso atovar chepatak un-e. Lasi non kedobom BJP asorkar Karbi Anglong Autonomous Council kacharibom Tuliram Ronghang aphan non mat nangselam pivek nangji puta hadak arong arat atum choningri padopon. Hamren pen Bidyaram Engleng, Karbi Daily News. Kardom, Karbi Daily News kelang korte lapen ingjir atum kadokave aphan same. Non neli nanglitum aphan isi abirta nangpaklang kangtung lake lahenlo. Non neli kedo lake dak West Karbi Anglong Hamren Kro arong alongsi do. Lasi non alanglitum kedo kedam kasiksak ajoine pini arni an abang ke alangtum aning cherot khrut pensi alanglitum rong Sarbangthom chepangrum pensi Langlongdang kedam atovar sitame alanglitum Sarbangthom arong amekar atum chirung pensi alanglitum pini ladak abang ke alanglitum methangsi tovar chobonailo. Lasi alanglitum kedamtang election aphongtin sitame alanglitum tovar labangso tovar nangpame pisen ning pu alanglitum chohangdunlo, bonsitame alanglitum chechak tekangpo, alanglitum akam abang chepaplengpedet lasonsi do. Lasi alanglitum pini abang ke laso kachong sorkar aphan kachonghong un-e lasonsi do. Lasi alanglitum abang ke jo padap kachohelat atovar alanglitum mesen ning pu ajok alanglitum amethang methang apo atangka chirungsi alanglitum pini abang ke alanglitum tovar mesen atovar nangji pu ajoine pensi alanglitum tovar chobonailo. Lasi non neli alanglitum aphan inut inut pen karju ponji aphansi chesiklo. Non arju pon. Alo. Labangso tovar nelitum kachehut nangkok alamthe abang ke lahelo. Pothe ahoklo. Sorkar aphan ta nelitum chuak ha. Seta aphong aphong, ave ave. Inut election thurdun pu seta. To. Mo nangtum jongsi lason nangmatha, vote nangpilo pulote nangtum atovar hajat ke netum nangrappo pulo. Setame ahoklo nelitum rong arat atum abang ke mathadun pu seta pini arni an pusa nangrap-reder pusi nelitum ke chuhu nang, methang pu seta chuhu nangkoklo. La tovar la kapipi lo la, kachechak kang dolang ma non? Dolang. Neli nangthanpo. Pothe school amukha abang ta ahoklo. Chechak kanglo. School amukha abang, kejun alang, kejun alang ta chak chaklo he. Seta kejun alang chaklo, ahoklo. Adon tin pupe pusa rong isi pen, rong isi pen ke nangtum aphan ke lang abang ke nangpipo pulo. Seta pini arni an pusa nelitum ke ahoklo. Kejun ejun lang, langroi langsi nelitum ke pini arni ta chosok bomlang. Si nelitum ke, la nangchechak kang ke lake ilitum, nelitum lo he, local EM lo, ba local a-EM lo lake. Amukha Rupsing Teron. Si nelitum aphan nangchechak kanglo. Rong rup kotei, lang nangtum kejun alang pu seta, hajat pu seta, nekam lo pusi nelitum lo kejokdun pen bang nangchechakdun adai tu ke lalo. Tovar kejun alang hajat kotei ke lake ahoklo lake. Nelitum rat atum ta rap unlo. Seta pini arni anta nelitum aphan nangrap-reder si nelitum abang ke lahai tovar punon, jat punon pusa nelitum ke pu adon tin pen nelitum pu cherung pensi nelitum bonai nangkoklo. Labangso tovar aphan nelitum kachingvai ajak ding-olo, amatsi ajo phirlo mate nelitum kedo kasiksak pen kedam kevang kasiksak pen, apataitin a-election adihu ta abangphutin aphan ta nelitum pudunlo, nelitum laso tovar nanghun nangji mate nangklem nangji pu nelitum pulo, bonseta halatum chechaklo. Halatum chechaklo, voiphit ta mo election tetlo pulo tangte, nelitum nanghut pipo pusi nangkepu. Bonseta nelitum aphan laso lamchak pen abangke nelitum aphan thangnat ta nelitum aphan nangkerap ave. Lasi nelitum rong thom arat nelitum chingvaisi, jasetame sorkar aphan chiki nangne pusi nelitum chingvaisi, laso tovar nelitum kachirung chirek pen rong thom arat ke nelitum laso tovar kapejun. Black topping mane latum echak ateng pulo tangte non anke laso tovar ke mepik nangpo. Mane alangli Rupsing Teron abang ta alangli first AICC pen election kethurdun checheng ahut, campaign vangbom ahut ladak alangli aning amatha pen kaningje ke first ne jongsi MDC haidetlo pulo tangte laso tovar helo first ne kevat paphrang chengji pu pen AICC ningkan pho, AICC ahut thurdun pen ningkan pho cholo, Congress aticket pen thurdun ta ningkan pho cholo, non BJP pen ta ningkan pho keplenglo. Ningkan 15 angbong sa non anta laso tovar ke kedam mesen atovar alangli nangselam lele. Lasi laso atovar pini netum kachihut ke netum methang pusi rong thom sarbang thom chingvaisi netum chingrunglo. Mane netum kasiksak apatai dopiklo. Sorkar aphan netum choningri bomlo. Amat nangrapre nangtute masi netum si chirungsi laso tovar chihut nang pu. Tar pen kechenglok kachi-ordun kesung keso aling kun eling laso arleng netum kangdoi. Gari motor le vang ta netum kangdoi, kangdoi. Ma lasi netum si sarbang thom chingvaisi netum si pu laso tovar chihut nang komatlo pusi netum chihutlo. Pini lasi indon pen chirunglo, amat lasi netum chihutdetlo. Te kechol pu kali. Athema kangchir kachingkhan pu abisar si itum keklem chot na. Itum asar atum aphansi laso sorkar charibom itum a-CEM atum aphansi choningrilo. Pini penap laso ali mate laso atovar nangtiyar pipo pusi itum choningrilo, lapen akhalo, lapen nangtiyar pivek nangpo pusi itum rongso penta rat kadum chingvai penta akha pensi itum ningthelo.